Plutón fue considerado el noveno planeta del Sistema Solar desde su descubrimiento en 1930 hasta 2006. Durante décadas ocupó un lugar especial en la astronomía y en la cultura popular. Sin embargo, con el avance de las observaciones y el descubrimiento de otros cuerpos similares en el cinturón de Kuiper, su estatus cambió. Hoy es catalogado como planeta enano, aunque sigue siendo uno de los objetos más fascinantes de nuestro vecindario cósmico. 9. Plutón en la mitología. Plutón, como planeta, se convirtió en una especie de puente entre la astronomía y la mitología, mostrando cómo el imaginario humano proyecta en el cosmos las figuras divinas que simbolizan lo oculto, lo distante y lo inevitable. Plutón, en honor al dios romano del inframundo. Esta elección no fue casual, pues el pequeño y helado mundo refleja en su naturaleza muchas de las características simbólicas asociadas a los señores de la muerte en las distintas mitologías del mundo. 1. Plutón en la mitología grecorromana. En la Roma clásica, Plutón era el equivalente de Hades, dios griego del inframundo. Gobernaba a los muertos, pero también estaba relacionado con la abundancia subterránea, metales preciosos, fertilidad agrícola y semillas ocultas. Este vínculo con lo oculto bajo la superficie encaja perfectamente con el planeta, frío, distante y difícil de observar, como un tesoro escondido en la oscuridad cósmica. El rapto de Proserpina, Perséfone, mito asociado a Plutón, explica los ciclos de las estaciones, del mismo modo que los ciclos orbitales de Plutón reflejan ritmos cósmicos larguísimos. Su año dura 248 años terrestres. 2. Plutón y Hades en la mitología griega. En Grecia, el nombre original era Hades, pero también se lo llamaba Plutón el Rico. El Hades era un lugar oculto, inaccesible para los vivos, custodiado por Cerbero y separado del mundo por el río Estigia. De la misma manera, el planeta Plutón se oculta en los confines del sistema solar, invisible a simple vista y accesible solo con tecnología moderna. Los griegos concebían el inframundo dividido en regiones, campos elíseos, Tártaro, campos de Asfódelos, al igual que el planeta hoy se entiende en capas, superficie helada, posible océano subterráneo y un núcleo rocoso. 3. Plutón en la mitología etrusca. Los etruscos lo llamaban Aita, y lo representaban como un dios oscuro, acompañado por su esposa Persípnei. Al igual que Plutón en el espacio, Aita permanecía oculto, poco visible en los relatos, pero siempre presente como garante del destino. La oscuridad asociada a Aita recuerda la lejanía y el frío extremo del planeta enano. 4. Plutón en la mitología egipcia. El paralelo egipcio es Osiris, señor del inframundo y de la resurrección. Osiris era también un dios agrícola, cuyo ciclo de muerte y renacimiento simbolizaba la fertilidad del Nilo. El planeta Plutón, cubierto de hielo, representa esa dualidad, parece muerto y congelado, pero encierra secretos de actividad geológica y hasta indicios de un océano interno. Así como Osiris renace, Plutón no es un mundo muerto, sino activo en lo profundo. 5. Plutón en la mitología mesopotámica. En Sumeria y Babilonia aparecen Nergal y Ereshkigal, señores del inframundo. El reino mesopotámico de los muertos era oscuro, sin retorno y sin esperanza de gloria. Este concepto encaja con la visión astronómica de Plutón como un planeta en los márgenes, frío y aparentemente inhóspito. Así, Plutón en el cosmos se asocia con lo lejano y lo inalcanzable, al igual que el inframundo mesopotámico. 6. Plutón en la mitología nórdica. En el norte, el papel lo cumple el gobernante del reino del mismo nombre. Su morada no es de fuego ni de gloria, sino un lugar helado, silencioso y sombrío, exactamente como Plutón en el espacio, un mundo gélido y remoto. La dualidad de él, medio viva, medio cadáver, puede compararse con la naturaleza de Plutón, un planeta enano que está entre la categoría de planetas clásicos y cuerpos helados del cinturón de Kuiper, mitad planeta, mitad otro. 7. Plutón en la mitología hindú. En la India, el dios de la muerte es Yama, juez que determina el destino de las almas según el karma. Yama es representado como un dios justo y riguroso, muy parecido al carácter implacable de Plutón/diagonal Hades. Su reino, Naraka, se asemeja a un espacio de tránsito,
lo que puede compararse con la órbita excéntrica y transitoria de Plutón, que a veces se acerca al Sol y otras se pierde en la lejanía. 8. Plutón en la mitología celta. En Irlanda, el equivalente es Don, señor del Teduin, la casa de los muertos. Se le considera ancestro de la humanidad, aquel a quien todos deben volver. De la misma manera, Plutón como planeta enano se considera un ancestro del sistema solar, un fósil cósmico que guarda la memoria del origen de los planetas. 9. Plutón en las mitologías mesoamericanas. En el mundo azteca, el inframundo era el Mictlán, gobernado por Mictlantecutli y Mictecacihuatl, deidades esqueléticas. En la tradición maya, el inframundo era Xibalbá, dominado por Juncamé y Bucucamé. Ambos son reinos lejanos, con pruebas y sufrimientos, semejantes a la dificultad de llegar a Plutón, un planeta casi inalcanzable para el ser humano. En ambos casos, la muerte es un viaje arduo, como el recorrido de las sondas espaciales hacia el límite del sistema solar. Síntesis: Plutón como arquetipo universal. Al observar estas mitologías y compararlas con el planeta, podemos ver puntos en común. Lejanía y misterio. El inframundo es siempre un reino oculto. Plutón es un planeta enano escondido en los confines del sistema solar. Oscuridad y frialdad. Tanto los dioses de la muerte como el propio planeta están asociados a lo sombrío, lo frío y lo distante. Riquezas ocultas, ya sean metales, fertilidad o secretos del alma. Todos los Plutones encierran tesoros invisibles. El planeta Plutón conserva información primordial sobre la formación del sistema solar. Ciclos de vida y muerte. Desde Osiris hasta Mictlantecutli, la muerte no es un fin, sino transformación. Plutón, con su geología activa y posible océano subterráneo, también muestra que lo aparentemente muerto puede estar lleno de vida interior. Plutón, en el cielo y en los mitos, es el mismo arquetipo universal, el guardián de lo oculto. Como planeta, representa el misterio de los confines del universo conocido como deidad. Encarna el poder de la muerte, la riqueza del subsuelo y la promesa de renacimiento. Por eso, cuando en 1930 se eligió llamarlo Plutón, la humanidad no solo le dio un nombre, le otorgó un símbolo que une el cosmos con la memoria mitológica de todas las civilizaciones. Si quieres saber más sobre Plutón y sobre el universo, suscríbete, dale like y activa la campana para aumentar tu cosmos.